Аудио хаҫат. Укҫа парса ача ҫуратасшӑн. Нумайӑшӗ ҫамрӑксен хаҫачӗ урлӑ мӑшӑр шырать. Хаҫат юбилейӗ умӗн «Паллашу кӗтесӗ» рубрикӑна пӗлтерӳ паракансемпе ҫыхӑнтӑмӑр. Кӑларӑм ҫемье ҫавӑрма пулӑшнӑ-и? Пӗр каччӑ ҫулталӑк вӗҫӗнче Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илмешкӗн чипер хӗр-хӗрарӑмпа паллашмашкӑн яланах пӗлтерӳ паратчӗ. Вӑл кӑҫал та хӑйӗн йӑлине пӑрахӑҫламасса шанатпӑр. Ну, хальччен арӑм тупман пулсан ӗнтӗ. Мӑшӑрланасшӑнччӗ эпӗ, анчах йӗркеллӗ хӗрарӑм тупӑнмарӗ-ха. Паллашма шӑнкӑравлакансем е ҫуттине юратаҫҫӗ, е кӑнттам калаҫаҫҫӗ. Унашкаллисене чӑтма пултараймастӑп. Тӑхӑрвунӑ проценчӗ усал сӑмахпа перкелешсе сапожникрен те ирттерет. Пӗринпе паллашнӑччӗ-ха, ырӑ кун, тесе сывлӑх сунчӗ. Сӑпайлӑ, хитре сӑмахсемпе усӑ курчӗ, кӑмӑллӑ хӗрарӑм пек туйӑнчӗ. Эпӗ психолог пекех телефонпа виҫӗ минут калаҫатӑп та хӗрарӑм кӑкӑр виҫине палӑртма пултаратӑп. Пӗррехинче пӗри шӑнкӑравларӗ тата. Ҫиччас подружкӑпа паллаштаратӑп тет. Лешӗ вара 55 ҫултискер. Мана ҫамрӑкраххи кирлӗ. Тата хӑйсем шӑнкӑравлаҫҫӗ те тытса ӗлкӗриччен телефона сӳнтереҫҫӗ. Е ят-шыва ыйтиччен эсӗ хӑш районтан? тесе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ку мана вӗлерсе ярать. Воспитани ҫук ҫав хӗрсен. Каласа кӑтартрӗ хӑйӗнпе месье тесе паллаштарнӑ арҫын. Ӑна пурте ҫапла чӗнеҫҫӗ имӗш. Арӑм шыраканскере ӗненес тӗк пӗрре тӗл пулнӑ майрасем тунсӑхлансан хӑйсемех шӑнкӑравласа хӑнана чӗнеҫҫӗ-мӗн. Хӑшӗ-пӗринпе вӑл вырӑн та ӑшӑтнӑ. Манӑн пӗр савни кӑна мар, терӗ месье. Карина черечен, Карина ӗҫчен, Лизук ҫӑмӑлтай, ытла та кай-кай, Полина хастар, чӑн-чӑн суперстар, пурне те салам, кама жиется вам. Кермен пек ҫуртра пурӑнатӑп, выльӑх-чӗрлӗх тытатӑп, ҫемье ҫавӑрмашкӑн 50-55 ҫулсенчи хӗрарӑмпа паллашатӑп. Ку пӗлтерӳ хуҫи Юрий ятлӑ. Вӑл тӑватӑ ача ашшӗ, аслисем иккӗшӗ ҫитӗннӗ ӗнтӗ. Кӗҫӗннисем шкулта вӗренеҫҫӗ. Арҫын сакӑр ҫул каялла мӑшӑрне ӗмӗрлӗхех ҫухатнӑ. Пирӗн хаҫат урлӑ вӑл йӗркеллӗ, килӗшнине упракан, ҫирӗп хуҫалӑха тытса пыма пулӑшакан ырӑ кӑмӑллӑ хӗрарӑмпа паллашасса шанать. Анчах хальлӗхе ӑнман-ха ӑна. Ялӗ пӗчӗк пирӗн, унта мӑшӑр тупмалли хӗрарӑм ҫук. Район центрне е унта-кунта сайра тухса ҫӳретӗп. Тата ӑҫта паллашас-ха? Юрать, ҫамрӑксен хаҫачӗ пур. Пӗлтерӳ пичетленнӗ хыҫҫӑн темиҫе шӑнкӑрав килчӗ, анчах кӑмӑла каяни тупӑнмарӗ. Пӗри калаҫни тӑрӑх хӗрӗнкӗ пек туйӑнчӗ, хӑшӗсем ачасемпе пурӑннине пӗлсенех ҫыхӑнӑва татаҫҫӗ. Терӗ арҫын. Хӑй каланӑ тӑрӑх, эрех-сӑрапа иртӗхмест вӑл, пулас мӑшӑрӗн те ҫак йӑлана сивлемелле. Юрий шанчӑка ҫухатман-ха. Унпа паллашас кӑмӑл пулсан редакцие шӑнкӑравлӑр. Пӗлтерӳсем ытларах арҫынсенчен килеҫҫӗ. Паллашу кӗтесӗ рубрикӑн яланхи клиенчӗсем те пур. Пӗр пӗлтерӳ кашни номерте пичетленет. Хайхискер мӗнлерех ҫын пулни ҫав тери кӑсӑклантарчӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе унӑн телефон номерӗ пирӗн хаҫатра. Унпа ҫыхӑнтӑм, ырӑ кун, сывлӑх сунтӑм. Пожалуйста, ну атя, атя калаҫ. Илтӗнчӗ лини леш енче. Кунта юмӑҫ патне каймасӑрах паллӑ, пӗлтерӳ авторӗ интереслӗ ҫын тата шутсӑр перекетлӗскер-мӗн. Эпӗ пӗлтерӗве пӗрре панӑ та курттӑмӑн тӳленӗ. Ун пек йӳнӗрех. Редакцие яланах килсе ҫӳреместӗп. Ӑнлантарчӗ ялта пурӑнаканскер. Кашни пуса перекетлеме хӑнӑхнӑ арҫыннӑн пӗлтерӗвӗ те икӗ сӑмахран кӑна тӑрать. Шӑпа ӑна та савнипе тӗл пултарман-ха. Хӗрарӑмсем шутсӑр нумай улталаҫҫӗ имӗш. Курнӑҫма калаҫса татӑлаҫҫӗ те килмеҫҫӗ. Арҫын хӑйӗн ӳсӗмне те, ятне те хаҫатра ҫыртарма хирӗҫлерӗ. Алӑ ҫул тултарайман-ха. Йӗркеллӗ хӗрарӑм таврара пӗтсе ҫитнӗ тейӗн. Укҫалла манран ача ҫуратма та сӗнчӗҫ. Ӗҫекенсем те нумай тӗл пулаҫҫӗ. Мана унашкалли мӗне кирлӗ? Унпа пурнӑҫ тӑваймӑн. Теприсем тӗл пуласшӑн та манӑн шутран ӗҫсе ҫиесшӗн, хӑшӗсем ҫаратасшӑн. Ун пеккисене тӳрех уйӑрса илетӗп. Эпӗ анкӑ-минкӗ мар, чӗрӗ арҫын. Мана шӑнман пӑр ҫине лартаймӗҫ вӗсем. Хӑйне тытма пӗлекен хӗрарӑм кирлӗ. Пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатӑп. Пурнӑҫа чаплӑ ирттерес тетӗп. Йывӑр тиевлӗ машина пур, ҫурт-йӗр кирпӗчрен, анчах сӗре пысӑках мар. Паян тесен паян ним мар кермен пек пӳрт хӑпартса лартма пултаратӑп. Хӑйне мухтарӗ амӑшӗпе пурӑнаканскер. Вӗсен шыравӗ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмӗ. Шанчӑка ҫухатманскерсене ӑнӑҫу сунатпӑр, хаҫат савни тупма пулӑшасса шанатпӑр. Эсир Светлана Ивановӑн Ҫамрӑксен хаҫатӗнче пичетленнӗ Укҫа парса ача ҫуратасшӑн статйине итлерӗр.